Sulluma emeteksha ankotomma kunam ngel matre baktulangame in mol satenas kokusum kabarena kana oniki kotuleya ametekshadasi kowangana bingonike sullum kotuluksha kesom. Tigray agar koibish mas bachala 41 kinuko sima atabata Major General Gabre Medhin Fekadu wodine com fascist buluka Abiy Ahmed kona alkuwakim mabusala tere shemnas ko satenkim badal kolliko sima badal lepum masul talko sima buluko wa jolapu fite toskem. Atabata Major General Gabre Medhin Fekadu wodine co fite tabum Tigray akumuta Amar tagim koti kiyamowa derngaskem. Kaishin dudumala Danyo Katamo. Major General Gabre Medhin Fekadu wodine co fitet sab minapum Tigray akumta olma amad sad falam kushiti galla damdan kim kibinkim ashik fitete uyatam agari nafa talalalam kushiti laga anka digodalam sullumalam dimokrasiyalam agar samra kotron tawdalanam fakkelanam 40 hodabum. Ondo bangadab maroskim mallaiti ten kshakim kota dannimam samam katboskem. Teriya shabbare sallem tera konsattam gallikdam alfke bare shebna sallelam fascistam Abiy Ahmed bulkam jolabum shuki dausma atabatam iddira Major General Gabre Medhin Fekadum wodine com Tigray akumtam koti kiyamam amad memam Tigray agar saswaki dabbum terngasunam. Sukas kalanam kadin sukalan mokkoitanam agarangame. Bachang akmenam kotingish kaso gommenam. Abale takwe. Duglesinam, mallaitesinam, subranam, emanan kesunanam senkem. Tigray agar bacha ibasakim inolma askar marenki belkshamam atabatam Major General Gabre Medhin Fekadum wodine com dergusulam ibaksham badal lebbum shasma galle shabbare kontbare nailam agaranam akumtane tukim ibikshom masultam sana magde fakkenam bataflabum komlanasim tartibamu maroskim. Shukiyam, takiyanam, shibabi targdanam subdabum, kushit lagan katam tigodalanam koddi marbhoskim shasmam atabatam iddiranteyam. Shadittam jolabuna mamajamuna sultuta takusma fascista Abiy Ahmed bulkam, agariyana kushiti lagan haro dankim shaskim mangelelan kinattam atabatam iddira Major General Gabre Medhin Fekadum wodine com, Tigray kushitak shamuwa kabdaskim mabskutukim haydam fitetosunam sinam kiminkem. Innikshakim datbubiyam fanakakusagman dittam fascistam Abiy Ahmed bulkam wodine com General Sa'are Mokonnen, Major General Gezae Abarranam okutoka amsukan kiyafasma Tigray kushita badtanenam digdal kokkoitenanam askaram ordin sasen fitetalam akukwel dikshanwam akumanam abayanitkenam kogoshkem. Inna shuki awtmala agariyasinam kushit lagasin harosma iddira tabatam Major General Gabre Medhin Fekadum wodine com aiki dabbete tos bissam lagasa sal kokkoitenam agasebbu trawsunasim. Okodogan kushiti amdankim mabsukutuma siyastainena askarena oskolutatapu mabstankim kinolanasim lagasa sagaram doddenam koddim fatkumen kikanasim. Innotumenapum Tigray akum tokowiyam kikidagsunam. Komaldalam asandikshanaw attumu Tigray kushitam marmarem atabatenam shabe bodenam Tigray ankitas dammu fetetonkem. Shadittam Tigray agaram nen dammuna kwammun kokonnen tagmebbu amni diminchkim tugwatusnom kantikainamem. Nabbu Tigray agar baddali gosma tagmena ebshasim. Atabatam iddira Major General Gabre Medhin Fekaduna iddire fakkena daka kobbikim. Fetete bupiye mabbat katunasim Tigray kushit bubiya anilliksha kibchinwam Tigray akumtam kommassuminamem. Ankatanam jallabanam fetete bubiyasim. Fetete adam keron kabinkim abayingem katadam. Danno dinganam dasha dingan kalmingabum Tigray batafalosunam. Tera shabbare sallem tera konsattam gallikdan alfke barem shebna sallem Maqalem. Atabata Major General Gabre Medhin Fekadu wodine co fite tabbum amena amad tagim koti kayam kishaki abala ashesina dugulesina emanan suburan kesonuki anim makabarit shanangam. Butsu Abuna Matiyas fascist buluka Abiy Ahmed saladat gango suma suku asim saladan kib kolana si kisinan koggo shimowa abreskem. Gabra Mariam Tsegay. Ethiopia Orthodox kusha daitala Patriarch Butsu Abune Matiyas ashik tamta Ethiopia kusaga mala kushur kina manakdela medania kibni malaweta kobin kokki oksoda gomma kobina anta tainkimu ellandeya. Abaya kaskala goski inna sukenala kaksha baddala tillango mojajinena mengila sanena gankuiba kokideya. በአሁኑ ጊዜ በሀገራችን በኢትዮጵያ በተለይ ደግሞ በትግራይ ክልል እየተካሄደ ያለው አረመኔነት፣ የአረማዊነት ስራ እንዲቆም ብዙ ጊዜ ሞክሬ አልተሳካም። Tama okitina la kushitin lagala shadiamu Tigray la tillango mojajinowa. Tama okitina la kushita lagingala shadiamu Tigray la gab tillango mojajinowa la kusunasi abrena sona koske. Shaditta itik kason ka shonamme. Agaral tillangomo yafadowa shadiyamu tanfedesi yafanki tolallemu fangonke. Inna mengelasanena annainiya oshiliya kishona kishana. Ishakilakin agaringa komal goske. Ide atumu fashista bulka Abiy Ahmed akumtiya fisha itala kusuma dirara fardala koytki akumtasi asroka dittiya sana baya kisnayana wayna kobina antataye wayna kobina antataye wa mudarada kokutkunona minasi kishamowa ossoske. Inna ken gosmiya Butsu Abune Matiyas masul tala kushima bulkowa wayna kushi tala gowasi sala dankim kolanasi amanatana sulumanasi salfe ikkena kishonasi ada kibinki udamowa agar kol dara tante angadi de esman gonke. Wayna agar kol dara tante mushan kol maurowa atumuna aniyasi kokishamu naudanga suma Butsu Abune Matiyas wayna dag bishoma dirarowasi miyala kiko tutta kishamowa agar kol dara tante lilka angada kusoki esman gonkeda. Inni dimite nala tilla suna nuki amanto nunasi tagim kesona jajenam milene kontalenkin badal kishana Tigray agar badal tilla sunom lagasa sagara wa budarangos kesuna lagasa safiti tigle director shadi kishama Doctor Tedros Adhanom Twitter yala shankoloma edetti alam kaishin dudumala annu korin kishmena. Agari haida kibaki agosuma Tigray kishenki bellik shama lagasa safiti tikile ida director shadik shama Doctor Tedros Adhanom fanka ngadi dela meni koshun fama Tigray agar menik shaki bachal koitena Doctor Tedros Adhanom Tigray agar haida dernga suyam dima sud be ankib fenuki nitikan kogo shama dugule halata nitena si shon shattu abbum aika kalli tagim kishamwa nala wankam lagasa sagar ankib danuki masalam mengel sana lana lila lana woyni odam aika wulik shamwa asebtemu dabbo derngaskem. Doctor Tedros Adhanom Twitter gadi biyabshan kolma laweti alam Tigray agar badal tillangosuma dodo asababum agar ali suma ajelwanam ded merkesi ngaddaduko simme nuna sim kotikiya aika kalli taggim kishamwa derngasunam. Hayekom abke bondu ko goshama badam hakim sulubena ankoradan dawdabbum agara haiski shuki dawsun halata titam andi kiba keyan kishamwa asebete munnube dabbu kokelama Doctor Tedros Adhanom kakishala ninama amnidana ankatana dawdanam okodoka shuke yasi isirkinat lagala woyne odanam kotikiya aika kalli taggim kishamwa derngaskem. Inni tagmenaim amanto nunasi tagiskiyan kishaki lakin milene kontalle kusala Tigray agar baddala gallelankin baddala tillammanam tamana tillangommana jajene deyam. Tafabbuna Doctor Tedros Adhanom milene kokelana agarela tillangosuma jajene naim lagasasa intit kokala widab dalasun ko goshamme sunam. Tigray agaram Ethiopia-te Eritrea-te gudur tebbu dodal kuwama fanakan kibkibinki attiltam ajelal kuyaki koitena suma Doctor Tedros Adhanom ishakilakin Tigray agara tagmena bubiya abonyoskim attilta sulluma buinongosuma agar kishamabu fakker ketun agarande addabbu derngasunam. Fashista Abiy Ahmed midiye shen fabbo journaliste yafada buna mabus lila buna Ethiopia midiye si uli masul taharo dal kolutana si kimin gosmoanam ide atumu journaliste si ashik bala allalo da kogsona si kimin moanam CPJ derngaskem. Kaishin dudumala Girma Araya. Streets, and then walk to another country with no food, property, or money. Fashista Abiy Ahmed midi nawara daddasi midi shan kokkol gumma chanila sammu masultiya kiki anin gosunasi kisin gosumwa BBC esmaskem. Kokalamu kika daggisme kantiya Tigray la midi sa telefonana internetan sammu okdoka journaliste yafadamuna Tigray agar baddala ingosma jajena lagasasa itkenin masana kisin gosmowa ossosunam. Oyena enad gosma suko lakshayana midiem agar tagama shankolan masi jild fanede olamu sana la kutumu olutanasi journaliste kilil gosmowa BBC itifki esmaskem. Fashista Abiy Ahmed ishlaga journaliste si mabus lilamuna saniyan kimu shugul sabamuna ibitena antata ellana koshimedammu ossoskem. Fashista Abiy Ahmed Oromo koshita mishama journaliste baresi sana baya mesenke dammu cha oshala oshalon kishomoa lagasasa journaliste maja digoda kishama CPJ esmaskem. Afrika journaliste kotada komitia wena Oroma koshita mishama journaliste wamesi mabusan kimu kinelanasi kokele kika dagistita ashika tilta kashda kiteta kishamoa ossosunam. Journalista Dessu Tullutte Beqqila Aminatte Oromia Media Network ONN la misina mokshima media. Oshela mitetta gallesattela mabusa mokkolli magosi. Attumu cha oshela osholon kishomowa CPJ es maske. CPJ wosodende inna journalist na mabusilla lagasasa journalist majan kim muksha mukshakim. Wena journalist aye Oromo demokrasiya sungdattena Oromo federalist tena kotengina minike dammuna sukowa kanunan kim mukosake dammuna sababon kim mabusa kilil ma osso mukshakdittam. Wena journalist na aye mabusa kilil musaba otkettammuna keka mukisasa tanak shamowa okkuliyemmu CPJ si lawetiyam. Shankol kdem. Lagasasta journalist majdugo daksama CPJ journalist na aye mabus kokkolli masababana ashingi chao shala osholon kishomana kutkena si kokshammu jarbes dittam ashi kattileta Oromia kililan kimmu kashda kitetta kshamowa. Osso sunam. Fashista Abiy Ahmed galligda alf kebare shebela masulta kibi mukshaki. Lagasasa skinyerki journalist si mabusan kim nanol gonke media na orana journalist majana kotla lingam Ethiopia la media agarwa kosaki osanangasi inyera masi press hoddama UNESCO koting shisamu Ethiopia la kofesta shasmowa kotke nandiam. Ishadittam Abiy Ahmed kanunam journalist sina media tikile desina agarwana uganana kosaki osanannima minamu Biltsigina udamamu kosana gomowa The National Club es maske. Inna kabar tantena osso dendem journalist sana jermita sana kshattowa ossos mabadallemu. Wena tikile dowa keka sina koibisha sina kisana nadittam akumutella okkilik shaki isananni makshamuwa. Osso sunam. Fashista Abiy Ahmed nam kalsu yenam lakin press hoddama kobuta ma fanakala wena sukuwa journalist si mabusa lilamuna cha ossala ga osholon kishomana kotkena si shonk shakdeam. Ingalla buluke munam fashista akumute muna kana dim suka midi na ora kotla lin sedam oinamme. Inna suke fawdela kontima sana bayandeam. Ingalla buluka kshama Isaias Afwerki Afrika uya kura itori malam journalist lilamuna yafada muna kotkema anta takshamuam lagasasa journalista maja digodam. Ossos kediam. Inna kshamamu Ertra journalist lilamuna yafada muna Afrika uya kura itori malam ekken kshamuam wena tikle dawa. Ossoske. Ethiopia na Afrika uya kura itori malam journalist si kilanni masuka abar madamu kidirona. Lagasasa mu shas magallalam journalist shebbare bare kiyafanki atemlana journalist shebna selda de kiyafamuam CPJ es maske. China shas magalle sattelam journalist fawdamu lilamu lagasasa kibtugosma sukandeam. Atemla gallala kantiyana journalist shebkusme lilamu ekkena kshamuam osso sunam. Journalist si bagan gadamu Afrik suka lakantiyana Ertra, Gibtsina, Ethiopiana ekkenankimu ashik asattata rigamu kosamuam kotkena si shonk shakdeam. Lisa Hermansson och Livia Winkler ska berätta om vännen Johan Persson och gruppen. Ankotomma aktulangame kotuli jalla basi afta turumal nasoki innisate nasko kusum kabarette Saba Solomon nakoski asna malkem danno dingana daisha dingana kalminga bu Tigray bata folo sunam sulumasi.